Tere! Tänases Digitarga saates räägime erinevatest töötamise viisidest ja minuga on ühinenud kolleegid Triin ja Maaritsa, kes annavad ülevaate, kuidas Telias töötamine käib ja milliseid tehnilisi lahendusi saaksime kasutada, et neid rakendada ka oma ettevõttes. Teleseriaal Pank meenutas mulle, et 90-ndatel käis töötamine ainuti kontoris. Mindi vara hommikul tööle ja lahkuti alles hilise õhtul. Ja töötati keskmiselt kuskil 12-15 tundi päevas kontoris. Nüüd on asjad hoopis teistpidi ja töötatakse vastavalt vajadusele ja töötatakse seal, kus vaja. Kuidas Telias asjad käivad, seda uurime, püüame täna aru saada ja millist tehnilist lahendust siis kasutada. Millised erinevaid töötamise viise üldse kasutatakse? Telias meil oli põhjus seda lähemalt uurida umbes 2 aastat tagasi, kui me valmistusime selleks uueks kontoriks siin. Ja viisime läbi siis töötajate uuringu, et aru saada, milliseid töötamise viise ja harjumusi meie töötajatel on. Ja umbes 800 inimest vastasid, nii et päris suur uuring oli. Ja põhilised aspektid, mida seal uuriti, olid siis see, et kui palju ma saan töötada nii, et ma ei lahku oma töökohalt, ehk et ma olengi teen oma tööd ära kõik ühe laua taga, versus see, et ma olen hästi liikuv, et ma pean liikuma kas käima kliendi kohtumistel või valima erinevaid keskkondi, et erinevaid tööd teha. Ja teine dimensioon, mis seda töötamise viisi mõjutab, on see, et kas ma saan selle töö ära teha täiesti üksi või ma vajan kolleege, et kellegi koos seda teha. Mis Telias on päris tavapärane, et me tegelikult peame tegema päris palju koostööd. Ja need uuringu tulemused näitasid, et 1/3 meie inimestest on selline, kes tegelikult saavad hakkama nii töötades, et nad töötavad üksi, valdavalt individuaalselt ja teevad seda ühes kohas, ehk et oma töölaua taga, ilma, et nad liiguksid. Aga 2/3 on siis tegelikult need, kes vajavad liikuvat tööviisi ja see siis sõltub sellest, kas ma pean erinevate inimestega koostööd tegema, käime erinevatel koosolekutel kohtumistel või ma vajan siis erinevaid keskkondi, et ma vahetan sellest sõltuvalt oma töötamise kohta. Nii et suurem osa kindlasti need, kes tegelikult on liikuva viisiga. Kas joonistuvad välja ka tööiseloomud, kus kasutatakse paindlikku töötamist ja liikuvat tööviisi? Ma arvan, et joonistusid küll, et kui just seda liikuvat tööviisi vaadata, siis kindlasti on teatud ametikohad, kus see töö iseloom oma loomu poolest ongi liikuvam. Et kui näiteks võtta müügiinimesi, kes käivad kliendi kohtumistel ja erinevatel müügiüritustel, siis nemad kindlasti on liikuvamad. Telia näitel ka olid liikuvamad sellised äri- ja turundusinimesed, kellel oli hästi palju koostööd ja sebimist erinevate osapooltega, nii et nad ei püsinud eriti ühe koha peal. Mina, personal ja meie üksus samamoodi väga liikuvad. Aga on ka teine äärmus, ehk et näiteks võtta raamatupidaja, kes tegelikult valdavalt ongi ühe koha peal, või siis kontaktikeskuse inimene või kõnekeskuse inimene, kes vastab iga päev kliendi kõnedele, siis tema tegelikult on oma ühe koha peal ja tegelikult ei liigu nii palju. Nii et jah, on küll, sõltuvalt siis töö iseloomust. Kui sa küsid paindlikkuse kohta, siis ma arvan, et siin tegelikult ei ole oluline, mis tööd ma teen või millises organisatsioonis ma töötan, sest et tegelikult paindlikkust ootab täna iga töötaja. Ja paindlikkus on ajas kasvanud, ehk täna tegelikult on muutunud juba väga laiaks mõisteks, et näiteks kuulub siia alla see paindlikkus ajas, ehk et millal ma töötan, kas ma töötan osalise koormusega, täiskoormusega. Alustan hommikul kell 8, kell 10, kõik need asjad lähevad siia alla. Samuti paindlikkus, et kus ma töötan, kas ma saan kasutada kodukontorit vahepeal, käia kliendi juures või partneri juures töötada või kas või mõned asjad kohvikust ära teha, et variante on palju. Samamoodi on paindlikkus tegelikult see, et mis seadmed ma kasutan või et mis on need süsteemid, need rakendused, mis tööandja mulle pakub, milles ma töötan. On need viimase aja trend ja need uusimad. Ja ka tegelikult üha rohkem on muutumas oluliseks see, et kas ma saan ise otsustada, kuidas oma tulemuseni töös jõuda, ehk et kas ma saan ise lahendused genereerida, kas ma saan ise otsustada, milliseid lahendusi oma töös kasutada. Et see on selline kuidas pool sellest paindlikkusest, nii et me kõik tegelikult tahame ja vajame seda. See on hea, et sa tõid välja seadmed just. Et nüüd mõtlekski, et kui ma olen ettevõtte juht siis, ja tahaksin oma kontoris siis rakendada seda töökoht
kohta, mida saab ühiskasutuses siis kasutada, et milliseid tehnilisi seadmeid mul siis selleks vaja oleks? Korralik äriklassi ülearvuti, telefon, majas väga hea wifi. Meie oleme siin oma majas lahendanud selle väike kontori wifiga, liigun kus korrusel tahan. Alati ligipääs võrgukettele, katkematu ühendus, igal pool, igal ajal. Ja kui nüüd pakutakse mingit kõnekeskuse, ütleme, et telefoni teel teenindamist klientidele, siis on kindlasti vajalikud ka kõrvaklapid ja kõnekeskuse teenus. Et me saaksime siis läbi arvuti mugavalt need kõnesi vastu võtta ja kliente teenindada. Aga kui nüüd töötada kontorist väljas, et kust siis on võimalik tööd teha? Teliest nüüd kõige levinumad viisid, ma arvan, on see, et valitakse kodust töötada, ehk et teha mingisuguseid päevi kodust päris, aga ka on inimesi, kes käivad partnerite juures mõned päevad nädalas ja ka meie enda maja sees, ehk et kas kohvikunurgas või kuskil, ma ei tea, siin 14. korrusel, kus on selline vaba mõhkond. Ehk et tegelikult jah, on erinevaid variante, erinevaid viise, kust neid valida. Oluline lihtsalt see, et kui ma füüsiliselt kontoris kohal ei ole, siis kuidas mul see kontakt selle kontoriga endiselt oleks, sest et vahetavahel tahaks nõu küsida kolleegilt, konsulteerida mingid asju, et siis tuleb just selle peale mõelda, et kuidas kontoriga ühenduses koog olla. Aga millist mõju on avaldanud kontorist väljas töötamine organisatsioonile? Ma arvan, et kindlasti positiivset mõju. Ehk et enne kõike on see valiku vabadus töötaja enda jaoks ja see mõjutab kindlasti tema motivatsiooni. Ja loomulikult selline suurem motiveeritus mõjutab positiivselt ka rahulolu ja töötaja tulemuslikust. Ehk et ma arvan, et see on see, mis kõik organisatsioonid saavutavad sellega, kui nad pakuvad töötajatele mitmekülgselt paindlikust. Minul on kontorist väljas töötamine olnud väga mugav, sellepärast, et kõik toimib. Kõik on olemas ja ma ei pea millegi pärast muretsema. Aga kui ma olen nüüd ettevõtte juht ja tahaksin, et ka minu töötajad ei muretseks kontorist väljas töötades, siis kuidas ma saaksin seda lahendada? No esmalt peab olema kindlasti tulemur. Kaughaldus ehk VPN-i võimalus, et ma pääsen andmebaasidesse ka eemalt ligi. Nad on kõik turvatud, paroolidega sisse logitavad, ehk et ei ole ohtu, et keegi sinu andmetele ligi pääseb, aga kõik need asjad tuleb eelnevalt läbi mõelda ja siis nii-öelda tellida, et need asjad toimiksid õigel ajal õigus kohas. See on nüüd ligipääsetavus küll siis võrgukettele, aga kas miski loob mulle ka siis selle interneti ühenduse? Loomulikult. See on nagu esenesest mõistetav, eks ole, et igal pool on internet tegelikult ei ole. Loomulikult peab olema hea interneti ühendus, et selleks saab kasutada mida iganes. On ju meil interneti kasutamise võimalused üle SIM-kaardi, on võimalik sisse logida ka wifi võrkudesse igal pool. Täna juba ükskõik kus kohal Euroopas ma võin oma sülearvuti lahti lüüa ja rahulikult tööd teha selles mõttes, et me pakume klientidele erinevaid võimalusi ja kasutame ka ise seda. Nüüd kui me oleme mõnda aega uusi töötamise viise Telias rakendanud, siis milline on töötajate tagasi side olnud? Ma arvan, et seda paindlikust me oleme alati pakkunud, aga selle uue kontori nende lahenduste näos siis kindlasti see paindlikus tunnetuslikult töötajate jaoks suurenes. Tagasiside on olnud positiivne. Et selles mõttes on inimesed, kes ütlevad, et nad ei läheks kunagi tagasi selliste vana kontoritüüpi töötamise peale, vaid et kui sa ära harjud, siis tegelikult see uus on palju parem. Et see võttis natukene aega algul harjumist, kuna see on ikkagist inimese jaoks harjumuslik muudatus, aga kindlasti on nad rahul. Igapäeva töös nad ütlevad, et ma jõuan rohkem asju teemasi läbi käia, ehk et see teemade, kui palju ma jõuan mingit asjade peale igapäevaselt mõelda, on siin kontoris suurem kui vanasti, sest et seal oodati nädal aega, et saaks mingit kohtumist ja need inimesed, kelle käest oli kas või üks küsimus vaja küsida, olid teises majas ja selleks läks nii kaua aega, siis nüüd sa saad koridori peal kokku või lihti, saad kiiresti oma asjad ära, ehk et see produktiivsus on kindlasti tõusnud ja kindlasti me liigume natuke kiiremas tempos edasi kui vanasti. Kui nüüd kokku võtta, siis need
ettevõtte poolsed vajadused, siis selleks, et kontoris oleks võimalik paindlikult töötada, on vaja siis ühendust wifi näol, on vaja häid seadmeid ja võimalusi siis teha ka telefonikõnesi läbi kas siis erinevate seadmete, kas telefoni või siis klappide või siis kõnekeskuse teenuse. Ja kui siis kontorist väljas töötada, siis peaks kindlasti mõtlema ühendusele ja turvalisele ligipääsemisele, võrgukettele ja igasugustele andmetele. Need võimalused täna kõik olemas. Olgu, aga mõtleme siis korra tuleviku suunal, et millistena on näha siis tuleviku trende, kuidas töötamine sujub? Tuleviku trende on kindlasti palju, aga ma arvan, et üks selline täna juba paljudes kohtades tuntav ja mis muutub üha olulisemaks on just see, et kui palju läheb töötajatel vaja sellist tehnilist nutikust ja IT-kompetentsi ka ametikohtadel, kus ajalooliselt pole seda vaja olnud. Et nii kui sul tegelikult on kas arvuti või muu mingisugune tehniline seade või andmebaas, millega sa töötad, siis tegelikult see maailm liigub ja rohkem sinna, et tehnoloogiad arenevad ja kasvavad. Ehk et selline diginutikus, mida õnneks peale kasvaval generatsioonil on juba nagu oskusena maast madalast õpetatakse, et seda läheb juba rohkem vaja. Ja no loomulikult ka see on päris suur trend, eks ju, et igasugused robotid ja masinad võtavad üle meilt selle töö, mis on see selline rutiinne ja rumal, mida enam võib-olla tulevikus inimene ei peaks tegema. Et see kindlasti mõjutab meie töötamise viise ja harjumusi. Suur aitäh teile Triin ja Maaritsa saates osalemise eest ja järgmine Digitarga saade juba nädala pärast.